Devlesa arakhav tume, mure phral, mure pheia, o Del te suntsol tume. I pacha le Devleski t'avel pe tumende kon godi san, kai godi beshen, o Del te suntsol tume. Tai pacha le Devleski t'avel pe tumende. Naisiv le Devleske ke si tu baht te shai shunes inke vorba le Devleski, muro phral tai muri phei. I vorba le Devleski phenel amenge ano Johannes 6:63 ke leski vorba si duho, leski vorba si traio. Ai muk ma phenav tuke, muro phral tai muri phei. Kon godi tu san, kai godi tu beshes, kai godi tu trais, i vorba le Devleski shai azbal tu, shai paruvel tu, shai raduil tu, shai vazdel tu. O duho le Devlesko si kai vazdel ame. O duho le Devlesko si kai raduil ame. Muk ma phenav tuke. O Jesus, o Kristo, Shav le Devlesko, muklas o raio, muklas o cheri, muklas peske dades, t'avel pe kadi phuv te shai del pesko traio, pe than kai bushol Golgota. Ana kudo kadi sede bushol Golgota. So bushol pe Golgota, so si Golgota? I Golgota si o than kai avilas amaro Jesus te del pesko traio. Le manush dine les kris, marde les, halas baro kino pal amende. Ai chode les pe than po trushul pi Golgota. Ai kudo than kai bushol Golgota, ana kudo bushol kadi sede Golgota. Mai palal si te ashunes i predika kai anel amaro phral o baba, o servitori le Devlesko pai Golgota. Shunesa o kino kai nakhel amaro Jesus. Shunesa kai nakhel o kino amaro Kristo, ketsavo kino. Pala tu, muro phral tai muri phei, pala mande. Ana kudo tu chi san ek manush lezni. Tu san ek manush kuchi. Pochindas varekon, vareso, varekai pala tute. Ai kon si kudo manush? Kudo manush si o Jesus o Kristo, o Shav le Devlesko. Ana kudo mai phenav tuke ek data, kai godi beshes, kai godi san, i vorba le Devleski akana kai azbal tu, phenel tuke ke kamel tu. Muken phenav tumenge, romale, shavale. I vorba le Devleski phenel amenge ano Psalmo 147, 15. I vorba le Devleski nashel. I vorba le Devleski grevil te shai kerel peski buchi. Muk ma phenav tuke, muro phral, muri phei. Bahtalo san, bahtali san, kai godi san. I vorba le Devleski nashel t'azbal tu, nashel te paruvel tu, nashel te sastiarel tu, nashel te shai raduil cho ilo. Mai palal si te ashunen le djilia kai chodas o Del o ilo amare phraleske, le babaske. Ashun kal djilia, ashun kai predika le Devleski, ke duho si tai traio. O Del te suntsol tume. O Del te benil sakones. Tai pacha le Devleski t'avel pe sakoneste. Ano anav le Kristosko.